Sale ku kule. Ku ta va ku ri ta vafundhisi na vajefroni. Vayeni va ta tirhisa titafula leti ti nga la ndzhaku ti tsariwile. A hi yeni mahlweni hi yimbelela hi kota ku tshamiseka hinkwenu. Oh, yeah, on the left. Jesu wa Nazareta. Amen. Thank you. I'm not yet working for Nhlengeletano leyi rhandzekaka ndza mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Katekani. A hi yimbelele swin'we risimu ra 23 eka buku ya tinsimu. Risimu leri ri huma eka Pisalema 103. Mongo wa rona i Pisalema 103, kambe hi ta yimbelela tindzimana teto hikuva mi tshamisekile, mi nge vileli loko mi yimbelela mi tshamile. Kambe loko hi fika ka ndzimana yo hetelela ni ta tsakela ku ri mi tlakuka laha mi nga tshama kona, hikuva yi na ku tiboha la xikarhi laha yi nge kambe ngopfu wena moya wanga u nga tshuki u rivala ku khensa Yehovha. A hi yimbelele tindzimana teto hinkwato ta risimu ra 23, tlangela Yehovha. Tlangela Yehovha. Nhlengeletano ya Hosi. Namuntlha i siku lerikulu eka nhlengeletano leyi ya Xingwedzi. I siku lerikulu eka Presbytery ya Letaba. I siku lerikulu eka Northern Synod. I siku lerikulu eka Uniting Reformed Church, hikuva hi na ntirho wa ku engetelela un'wana wa malandza ya Hosi. A ha ha vuli eka ndyangu wa ka Chabalala. I siku lerikulu hikuva na vona un'wana wa vona u ta tiboha hi ku hlambanya leswaku u ta tirhela Hosi Xikwembu. Minkarhi yo tala loko kereke yi hlangana yi veka mufundhisi, hi toloverile ku veka mafambiselo ya kereke ya hina, hi endla hinkwaswo, hi hlaya na milawu, hi endla liturgy yi hetiseka. Mara na swi tiva ku mi jahe ngopfu, a mi lavi swona. N'wina mi lava ku vona le ku nga na mufundhisi ku i ri yini, se ni ta mi yisa kona ku mi ta kota ku fika kona. Yena u ta swi landzelela mundzuku loko a ya dyondzisa dyondzo ya yena yo sungula, leyi hi ku twisisa ka mina yi nga na nkoka hikuva it will stay for long as a mark to his congregation. For the sake of those who may not understand my Xitsonga, I will not want to exclude you. Loko ku ri ku na Xinghezi a wu xi tivi, ko swi tsandzile. Hikuva ni ta ringeta ku just to give a summary. I won't preach hi Xinghezi, ni ta preacha hi Xitsonga lexi ni vulavula na mumukeriwa loyi hi vulavulaka hi yena. I will want us, more especially among the youth, I know you didn't bring your Bibles, but you have bring your cell phone, I believe. If you have a smartphone, you may open from Mahungu Lamanene, but I will prefer that you open your Bible from the book of 2 Timothy chapter 2. Hi hlaya aka buku ya vumbirhi ya Timotiya, ku avanyisa ka vumbirhi. Mwana Nwawasi, tiva get vo order leyi ya la kaya. If you don't mind, come on the stage and read. Buku ya vumbirhi ya Timotiya hi hlaya tindzimana timbirhi ntsena. Okay. Hi hlayi a yi na mati yi ta vulavula ku eka mina xo ngetelela mpfumawulo. Mi hlaya verse 1 and verse 2 ntsena. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi. Loko u ri wena n'wananga, tiya matimba etintswalini leti nga eka Kreste. Kutani timhaka leti u ti tweke eka mina emahlweni ka timbhoni leto tala, u ti veka eka vanhu lavo tshembeka, lava lulamelaka ku dyondzisa van'wana. Amen. This is the word of God. This is the word of God. Leri i rito ra Xikwembu. Hikokwalaho n'wananga, tiya etintswalweni leti nga ka Kreste Yesu. Kutani leswi u swi tweke eka mina emahlweni ka timbhoni leto tala, swi hundzisele eka vanhu lavo tshembeka, lava na vona va nga ta kota ku dyondzisa van'wana. Chabalala, these two verses ti hlawurile specifically for you. I nge vileli loko ni ku n'wananga ni vula wena, naswona i nge vileli loko ni ku tiya ni byela wena, na ku ve tintswalo ta Yesu Kreste ku va u ri Mukreste, ku tlhela ku va tintswalo ta Yesu loko namuntlha u ta cinca from proponent to mfundhisi. Lava mi pfa mi n'wi vitana mfundhisi a mi n'wi hoxela swi nga si fika, se hi ko swi fika sweswi namuntlha swi ta fika. Kutani yi ya mahlweni yi ku leswi u swi tweke eka mina, wonge hi mina ni ku tsalelaka papila ra kona, ene ni swi vurile mahlweni ka timbhoni leto tala. Se ntirho wa wena sweswi swi hundzisele eka vanhu lavo tshembeka. For the sake of you people who don't understand lavo tshembeka vanhu, they are the reliable, the people you can trust, the people can also be able to take this message forward. Va kota ku dyondzisa van'wana. Vamakwerhu lava rhandzekaka, Muapostola Paulo hi yena a tsalaka papila, u tsalela n'wana wa yena eripfumelweni, u tsalela Timotiya. Timotiya loyi ni vulavulaka hi yena, mhani wa yena a ri Muyuda, tatani wa yena a ri Mugriki. Kokwani wa yena na yena u na vito, vito ra yena i Luwisa, kasi mhani wa yena i Yunisi. Hi Xitsonga hi ri i Yunika, kambe matsundzuka ku na Macedonia na Macedonia, so that is the change ya ti vowel state. I vatswari va munhu loyi ni vulavulaka hi yena. Mi languta blind moya exikolweni mi ta dyondza mi ta swi tiva swa dyondziwa exikolweni xa vufundhisi leswi loko mi nga swi twisisi. So aka rendzo ra vumbirhi loko muapostola Pawulo a ri karhi a famba a jikajika na matiko ya Asia lontsongo, the Asia Minor, u fikile emitini minharhu wu nga muti wa Derbe na muti wa Listra na wa Iconium. Kambe ngopfungopfu ni lava ku hi twisisa ku emutini wa Listra hi laha a nga fika a kuma jaha rin'wana leri vito ra rona a va ku i Timotiya. Muti hinkwawo a wu dumile hi jaha leri hikuva a ri se ri mukerile Vukreste hi ku dyondzisiwa hi kokwani wa rona Luwisa na hi ku dyondzisiwa hi mhani wa rona Eunice. Kutani yena hi ku tswariwa, a ni ri hi ku tswariwa hi teka the father lineage, so he was a Greek. And hi ririmi ra vanhu lavaya loko i ri Mugreek a va ku hi wena Goyimi, you are not the Ha'am, a wu vanhu, a mi vanhu, hi n'wina va matiko, you are the Goyimi. A tswariwe ka that class ya papa wa yena i Mugriki, a nge mukeriwi exikarhi ka Vayuda loko naswona a nge pfumeleriwi ku nghena a sinagogeni a dyondzisa kona hikuva i wa matiko. Mi lava ku hlamusela? A ni swi tolovelangi. Loyi a nga swi tiveki a famba. Kutani as it is, Pawulo u endlile swilo swin'wana hi jaha leri. U endlile swilo leswi a swi nga tolovelangiki. Pawulo hi yena a famba a dyondzisa vanhu a ku munhu u pfumela eka Xikwembu hi swona leswi lavekaka, u ponisiwa hi ku pfumela. Kambe Mayuda a va ku a swi ringananga ku ponisiwa hi ku pfumela ntsena, u fanele a yimbisiwa hi Xijuda kutani a pfumela leswi a pfumelaka swona, kambe a rhange a va circumcised in a Jewish manner. Oh, I feel pity for Timothy Awan. There's to undergo this operation for the sake of being used by his mentor. Because muapostola Paulo a lava leswaku a ta kota ku n'wi tirhisa a tirha na le ka Vayuda va n'wi amukela, hikwalaho ka swona a fanele ku yimbisiwa. Chabalala, wena musi wena Mafemani, nge Mafemani nga yimbanga, hina va Sikheto, nge vi Sikheto i nga yimbanga. Mara a hi yona ku yimbisiwa loko ni vulavulaka hi kona laha. A ku ri ka ntolovelo lowuya wa Xijuda ku endliwa the so-called the proselyte. I Mujuda loyi a ngo va Mujuda hi ku tswariwa, kambe i lo va Mujuda hi ku yimbisiwa. Kutani minkarhi yo tala i n'wi tirhisile ku fana na le mutini wa Efesa. U n'wi rhumile leswaku a ya hlayisa nhlengeletano, a tlhela a n'wi rhuma leswaku a hlayisa, a kurisa kereke. Beloved, this is a challenging story. Now this man, Timothy, the young man, he is now to carry the instruction from Paul The mentor, his spiritual parent, and continue to do so. Now, while he have to do that, in today's verse, text verses, the 2:1, say, hikwalaho n'wananga tiya etintswalweni leti nga ka Kreste Yesu, kutani leswi u swi tweke eka mina emahlweni ka timbhoni leto tala swi hundzisele eka vanhu lavo tshembeka lava na vona va nga ta kota ku dyondzisa van'wana. Ntirho wa wena i yini ku va laha wena Chabalala? I ku hundzisela emahlweni tintswalo leti u ti kumeke aka Kreste Yesu, u hundzisela emahlweni leswi u swi tweke hambi eka mina emahlweni ka vanhu lavo tala, swi hundzisele eka vanhu lavo tshembeka lava na vona va nga ta kota ku dyondzisa van'wana. That's your task as mufundisi. May I take care of my beloved friend. And I just want to summarize a little bit for you so that you go back home with the understanding what is taking place here. You will remember that the text I was reading, it is translated by me in my language. But I will want you to understand the meaning. First, I want you to understand the word, be strong. Be strong. It is not just a request. And even to you, David, it's not a request, but it's a command. Be strong. And to be strong, it means now there will be challenges in your ministry. There will be challenges in your ministry, but unganyenyeli, ungabi coward. Be strong. And you are not strong on your own. You are strong in the grace. You become strong in the grace of God. Timothy is to be strong, not in himself, but in the grace that is in Christ Jesus. All of God's gifts, God gives it to us. They are all included in His grace. By the way, there are bafundisi van'wana lava tivulaka hi vona in His grace. I'm not referring to that. I'm referring now to in the grace of Jesus Christ. You need to be strong in that grace and all those gifts like the Holy Spirit, the salvation, mercy, strength, and all kinds of help. All these come from God's grace. Even the position you are holding, you people, it is by grace that you have that status. It is by grace. You don't deserve it. O lebelela blind, o gopola gore a ke re wena, ke ra wena. It is by grace that you have those status. Therefore, you, the new minister in this congregation, the fact that you are called in this congregation and the fact that you are given opportunity to go and study theology, it is by grace. Can you look this side? If you see the purple ties or purple scarf, they are your colleagues. That's it. But now, what about this was by grace? You don't deserve it. But by God's grace you are. Therefore, be strong. Be strong. And as I said now, challenges will be there in your ministry. But the challenges are not greater than the grace you bestowed with. Brothers and sisters, over the years, Paul has taught Timothy. You will understand that he was his follower. And he was the youngest. Sometimes even if you read the book of second letter to Timothy, you will hear when he say, he even ordered him to say, I long that you come soon to us, to me, and you come with the overcoat. So it was cold at that time. He wanted the coat, which he was the itana jazz ramina kubula Paulo abdela Timothea, but because he was in prison by that time, and it is cold, and he will want something to be there. Now, he continued to say, now, you have heard me teaching you in the presence of many witnesses. That what was he teaching? Christ Jesus is Lord. And Christ Jesus, Kimopolosi. Christ Jesus imuponisi. That was the message of Paul. But he continued to say now, remember, that very Jesus who is the Savior is not only the Savior, he is also the last judge. He will come, when he comes now again, his task is no more the salvation issue, but judging each one according to his or her practices. Because sometimes some of us we misuse loko va ku hi ponisiwile hi tintswalo un'wini a ya mahlweni va nto ya mahlweni ti dyohela ana Xikwembu xa mina a xi vileli xi ni ponisile hi tintswalo. There's no such. Some they even go to the extent ako hina hi ti dyela xidyoho hi fork and knife. Hina hi ti dyela xidyoho hi mukwana na foroko hi tshame kahle hi ku hi ponisiwa hi tintswalo. A swi tano. The judge is still coming. The very Savior who have shown us the grace, he will be coming also to judge each one according to what you are doing in your daily life. Tintswalo ti kona, yes, but your actions are also counting. Nhlengeletano ya Xikwembu leyi rhandzekaka, for 11 years ndzi vile mufundhisi enhlengeletanini leyi. 1984 hi pfurile kereke leyi ni nga yima ka yona namuntlha. The church building is built in my time. Ku vile na Vakreste lavo tala, van'wani va vona va ha ri kona, van'wana va hundzile emisaveni. Now, MD, a ni vuli xirinda ni vula Bafemani David. He was one of the people whom I baptized when he was a young boy that time. Now he's a man. And it is by God's grace that I happen to have a contributions in his life. And in his life, I told him that Jesus Christ is the Savior. And I'm not telling, I never told him to say now, Jesu wa ponisa, but i nga landzeleli leswi mina ni ndlaku swona. I never said that. I said Jesus is a Savior, and then you do what I'm doing. Hence, I'm standing here today without shame that I witness the Jesus I believe in him, and I told him and others that Jesus wheelbarrow yela yi kae na ka hore ba kwa ba bulela thoko ye e re le isa wheelbarrow yela because o boya mo hae bo tlo palela ke o boya ba nyaka wheelbarrow ya go ba pusha because he's no more living like a minister. Don't be a drunkard, my son. And don't be ever excited. Unfortunately, rena baruti re na le that tendency ya hore gape nna ke rutegile too much. Le na le bostela batho ba bangwe gape nna ke na le masters. What is that? Gape masters ke meniere mos. Masters ke master. Oh, don't. It's by grace you have that. It is not something that can take you to heaven. Yeah. You can only be taken to heaven by believing in Jesus Christ. Ripfumelo eka Yesu Kreste wa ntiyiso. With master's degree or without, you need to believe in him and trust him. You will also hear some who are of my status. I'm a PhD. I'm a PhD property. What is PhD? Because just pull him down. Or pull her down. For what? So all those status, I'm not discouraging you to learn, my children. I will, if there is somebody who will encourage you to learn more, it's me. But It must never take the status or take the place of your faith. Ripfumelo eka Yesu Kreste a yi ve yona mhaka leyi u yi tisaka loko u khandziya laha u ta yima laha. Tiva leswaku i tivisa vanhu leswaku Yesu Kreste i muponisi wa vanhu lava pfumelaka. Ene Yesu Kreste loyi hi vulavulaka ha yena wa ha ta vuya ku ta avanyisa lava hanyaka na lava feke. That is what he is all about. Don't come here and be so arrogant and you look down the other people. Even the ordinary person whom you think is ordinary is a child of God. Respect those people. My dear son in Christ, you remember, if there is somebody in heaven today or in the paradise whose tears, fortunately way is there are no more tears, that say John, but that is your grand malume, Kokwan George Shibambu. That man I'm quoting is the one who planted this belief in him. And he's the brother of his mother. And now and then he was telling him, Davida, a wu yi xikolweni xa vufundhisi na wena. I vula ku va Maluleke va ku tlula hi yini? So today you are challenging me because you want to prove kuri ni ku tlula hi yini. A ni ku tluli hi nchumu. It's only that you believe in Jesus Christ. And God will continue to bless you. Tiya etintswalweni. You underline that word, be strong. And when you be strong, you act like a soldier. And a soldier does not, when the war is still on, he does not go home and do his other home matters. He stays at the war until the battle is over. And when you run, you will never get the reward if you don't follow the instructions. Now, my dear son, I will want you also to remember, while you are serving this congregation, there are three documents that I will want you that you don't live without them. One is your Bible. That is the first document. Please don't just put the Bible to tell people that the Bible is here, but read it. Read the Bible. And read it with understanding. And you read the Bible with the reference of some commentaries. And when you read the commentaries, they help you to understand the content of that particular book you are having. And it gives you also the historical background of that book you are reading. The Bible, there are only 66 books, it's not much. But each verse has its own meaning and a context. The second book you need to have You need to have your hymn book. You need also to teach the congregation to sing. Hence, we have also the so-called music competitions in our United Reformed Church. The aim is not to compete, but is to promote music to your members. So please, those two books, you must live with it. But as a member of the United Reformed Church, you need to understand that we are a Reformed church. Being a Reformed church, we are not charismatic. We are not the Orthodox. We are a Reformed church. Therefore, in a Reformed church, you need also to have the third book. And the third book, you don't just keep it in your shelf, but you read it. That is your church order. It's man-made, according to some other people who say, church order, but if you want to serve with joy in this very church of United Reformed Church, you need to know your rules, how you play. And when you know how you play, you will never foul. Don't make mistake. I am not saying a church order will give you salvation. Don't make that mistake. But it will guide you that not now and then, unfortunately, you youngsters, there is this terminology you don't know. But it was there all along in our church. And I think it is still working. Bandelos mark. So if you don't follow your church order, it is very easy to bandelos mark away. Now, hebar bandelos mark ba chucha mabandi, rubuita one lobunga abuange impan. That is, you cut ties with the congregations. So I expect you that you serve this congregation. God willing, God calls you to his glory. If not, he can call you to another congregation if you want, but go with joy, not with bandelos mark. That I will not appreciate. Therefore, I'm urging you, nikombela leswaku u hanya kahle. Nikombela leswaku u hanya kahle. Respect your wife and love your wife and listen to your wife, because sometimes these wives, they are advising us, and then we, because of pride, we say, ah, do you remember Pontius Pilate? The wife told him that the one you are torturing is not somebody to play with. But he just went and washed his hand, but he still beat him. Abnormal. Now, respect your wife. You see, sometimes vafundisi hina this danger. U ta na nsati wa wena enhlengeletanini. When you arrive in the congregation, then you start thinking now all these women are your wives. And unfortunately, there are also some wives, some women here in the church who will want gore ba tla gausi le wena, ba go tshunelela. Va ta va ku lunghisa na hembe, va lunghisa na thayi, ene va lava ku khandziya ka xitulu xa le mahlweni ka movha wa wena la ku tshamaka nsati wa wena, and then byela nsati wa wena ku sala kaya hi ya a conference-ni a Polokwane leyi nga riki kona. And Polokwane, we don't have a center ya conference there, but you are going there. Please don't behave like that. People will look at you. They will look at you, and when they look at you, remember, it's 80% how they look at you. Only 20% they will listen to your sermons. But 80% is your life, and they will want to see, how does this Muruti live? And then you become a problem. N'wina va Kreste, ni ta kombela ku ri mi nga plan ku wisa mfundhisi, mi nga plan ku wisa mfundhisi. N'wi tshike na ti tshamela na nsati wa yena, mara mi nga plan to hina. Through the experience we have seen congregants, more especially those who are church council members, bomme ba tla ba botsa ma moruti, emela ko thoko, ke nyaka wena, ke nyaka moruti, emela ko thoko, ke nyaka moruti. Do you know what pain are you causing to that particular poor lady? So please respect that woman. And by so doing, you will make that the work of God be acceptable. You know, sometimes when I lead these church meetings, we have a synod, we have a presbytery. And our church order says one minister or ministers in the congregation plus an elder or deacon. And that, you must underline it. When you go, you open your car, and then one elder, you are going together to the presbytery meeting in Rivoni. How many kilometers from here to Rivoni? 350 kilometers to Rivoni congregation from here. You say it's a presbytery. What is going on here when you come to Micah? Thoma o tjhentjhelana, le tshwarana ka matsoho, you feel one another, and then from there you arrive late at the meeting because you have your own things you are doing. Please don't do that, because you will never finish your race if you allow those temptations to come in. Lena baruti, this time ke sa bolela le bontate, ke bolela le baruti, female baruti included. Ge le ya di-meeting-eng, moruti motlotsi, ge o ya meeting-eng le orderleng, le elder, ka motoro wa hao, le tsamaya jwang? They are straight to the meeting. Have you ever yourself as the wife of that elder. Gore o gopolela jwang wena o tsamaya le mona hae. Have you ever thought of that? You didn't do anything wrong, but take yourself to her shoes. Gore monaka o tsamaile le what. So in your ministry, you need to be cautious, you people. What you are doing, you need also to think of the other person who is not with you, and that person has the latitude to think otherwise. So don't allow that to perpetuate. Some baruti ba tlohela le basadi ba bona ge ba ya di-meeting tsona tseo, even ba ya di-conferenceng, they will never want to go with their partners. Moruti Maponya, o kae ma moruti? Ko hae. Ka re o nyaka ho ba free o lokisa tsa hao motseng. So please, thank you. But I will want us people to remember that when you are out, the other person o na le di-feelings and o na le thinking, and sometimes the imagination ya na le tsona. It's not necessarily that you are so a bad person, but you hurt that person. So please don't hurt the other person, your partner, and respect. Those are the things leswi ni ku leswi u swi tweke eka mina exikarhi ka timbhoni leto tala. Ni tile enhlengeletanini leyi ni ri na Jeffro Maluleke, my wife. Ni sukile enhlengeletanini leyi ni ri na Jeffro Maluleke, the same person. Ni tirhile eka tinhlengeletano leto tala, ni tirhile na le ka sinodi ya hina. Ni namuntlha ni nyikiwe na a new title, which is Emeritus Minister, na Jeffro Maluleke. I hope Jeffro Maluleke va kona la. May you stand loving where you are. Thank you. Nga ni byeli story. Loko va nga ni fanele swa wena, me wa ni fanele. So the same person, when you saw us, David, when you saw us, and even you, Joy, when you saw us in this congregation, we were together. And we stayed together. And I will want you to practice that practice, because it is helpful and it helps the congregation to grow. Keep that. By so doing, then you make the congregation to be alive. My son, be strong and teach people with a reliability. Dyondzisa vanhu lava va nga na vuswikoti, that is the qualification. Lava nga na vuswikoti, and vanhu valava va fanele va kota na ku dyondzisa, va kota ku dyondzisa van'wana. So don't be stagnant, you remain mfundisi here. Teach the members to teach others, because the congregation is too big. When you start from Botsoleni, where I started in 1970, 1971, to be exact, I was there on the 31st of December 1970, and then the whole of 71 I was there, and then in Ntlhaveni Block C, and Kamagone, and then Kangomgo, and then Asha Suite. That is Malamulele East. Kana Malamulele West, where you belong, where you come from. It's a big congregation. It needs somebody who is strong enough. Is there any one of your brothers here? Here, David. Where is he? Botwa David mi nga yima ni mi la mi nga kona. Va kona. Ya vambirhi hi lava. Mfundhisi wa n'wina i landza lava va mi ri i maroon color leyi kumbe va yini? Hina hi swi tivi kahle ku color. Now, you are the last born. Second last born. Okay. You brothers, tivani ku n'wana wa ka n'wina se i mfundhisi mi n'wi hlonipha. I ntsongo yi ka n'wina, yes, mara mi n'wi hlonipha. Thank you, tshamani. But na wena u nga va kuleli lava va ha ri vabuti wa wena. Leswi ni lavaka swona i ku you still have to carry the gospel to them. Va tiva Yesu hi mhaka ya wena. And i nga hi poyili. Ku hi swo mi tirhisaka swona le kerekeni ya United a hi swona. Wena hi tintswalo ta Xikwembu u ndliwe mfundhisi. So stay there evufundhisini bya wena. I nga jikajiki. I nga kokeli tlhelo. But why ni yimise lavayani? Wena u second last born. Vanhu lava va ti last born va nyenyela ngopfu. I va mama's baby. Va ti rilarilisa na loko va nga ku nga ri na nchumu. So please be strong. In the ministry, people will challenge you just to see how deep you can think. Hina hi testiwile leswi hi nge tani ma vona. We are purified by this time. We know what church is all about. Ni ve na nkateko wa ku va mfundhisi in a local congregation. Ni va chairperson ya presbytery. Yona leyi ya Letaba laha i nga membara kona wena u nga ta va membara va ta ku declare membara va ring sweswi. Ni va membara ya synod, ni va assistant secretary, ni va secretary, ni va assessor, ni va moderator, ni va chief executive administrator. By God's grace, here I am today, and thank God that my name is still very clear. My name is still very clear. I'm not ashamed ku va ni ve Mukreste. Van'wani futhi mani ni navela ku a ni gugi, ni kona ku guga lava swi rhandzaka. Ni kona hi mina. But lexikulu i ku i nga kuleli Jesu. I nga kuleli muponisi wa wena. Submit yourself on a daily basis and don't stop praying, my son. Don't stop praying, because it's only through prayer that you can carry all the temptations and conquer them. Hlengeletani ya Xikwembu, beloved congregation, don't test the servant of the Lord, but respect him and love him. Don't even put traps. The reason why we say now he must sit here with his wife is to help you. Don't waste your energy. Ke ra mafito, gore o tla di kry-ela. It's not available. So please respect yourself and respect the servant of the Lord, because when you make a temptation to him, you are making God to be angry against you. Engage Xikwembu xi nga mi pfuni. May God bless you and teach you. All Baruti and then the theological students, May you come forward where you are. All the theological school, Elena, the ordained ministers, come here in front. Come here in front of me. By the power invested upon me, I urge you to come here.